Wel, ni wedi trafod bach o bopeth yn y ddwy flynedd wrth Viv, ond heddi ni'n mynd ar ôl gwleidyddiaeth. Beth hwnna de? Politics. Politics? Oh, Jesus A Christ. chreuwn ni da'r ffocin hwrdd ma, fel ffocin binbag tas wair i benni. Se, y boi ma'n wastad ar enw wallpaper, so fe gytre, wel de? Mas o shelfo. A mwy o blant o hwn a Barnados for fuck's sakes. Mwy o blant na bledi Keith Chips lawr yr ewl. Fe boi ma, ffil bledi nail bomb a spunk gwan. Dwi'n credu pan mae boi ma, twyd, mae fe on the job, mae'n seithi llwythau, mae fe fel... A dim mae'n gael go bach to, mae'n seithi to, mae'n fel... A jyst gweud celwydd, so fe wedi neud ar ôl ni. Teip o fai sy'n gweud bod ni'n bwrw glaw pan mae'n pisio ar ei gefen di. Ni siarad y boi arall brinde, Jacob Rees nob y fe, Iesu Grist. Ni'n mynd i hwnna was, so fe'n Jacob Rees gog, tal. Pa'i dechrau, sa'i dall nhw. So rwy'n yn gofyn ti ti'n disgrifio ffocin sais. Ddim just sais, ond ffocin sais. Hwn bydde fe? Ie, ti'n fod rhaid, os fy mam yn gyda'r boi ma, bys fe'n cael cic mas y cat flap. Gyda, bydde un o'r Adams family yn cico hwn mas am hwn gormod o ffric. Bys ni'n cico fe mewn i nhw. Gwyneb bydde ti byth yn blin o ffocin glatio fi to. Ond i'n ei cwestiwn i golwg ychan, a fwnon nhw pwy lycech chi gwrdd yn fyw neu'n farw, a wedes i Rhys Mogg yn farw. Ie, mae'n gyda tractor tair max lan i gefen e. Bys gwasgu mynd i'r clos. Gyda. Ffwlbart twatyddol. O, dych hwn de, ysgys mae'r wig ma'n wisgo tori. Ti'n gadi sy'n troi benni upside down, mae bollocks yn edrych yr un siap gyda'r wig ar y gwylod. Fabri cont glei, mae'n ffari. Mae rhywun di gadael rhywbeth i panto dol riagos i'r ffyrnes. Trwetha weles i Gwyneb fel la, oedd e mewn jar yn y Natural Science Museum achan. Mae hi sio'n desperate a fi mas da fi. Wedyn ni, mae rollers geso hwnna, mae mas o drws digon gloi. A mae yna etholiaeth yn Lloegr yn meddwl o hwn oedd y boi yn y job, for fuck's sake. Dim calon sy'n tyn ôl ar y seina, mae di cachu hemroids e mas. Wedyn hi sio'n meddwl MOMFG. Glei? Pwy hwn de? So boi ma'n gwybod sio ti weithio 24 o'clock? 1884, dim o 60 mae'n mynd i gwei. Manager Lois Bank Lambed yw hwnna, fe? O, hwn o'r boi sydd ddim lyco dip yn mynd i boced e. Gath e rownd mewn yn y tafan, reit? 4 shot o dŵr i pobl fydd yn drifo. Sy'n golwg MP ar hwn, enw i? Wel, sigos mae rhywbeth mewn na, definitely. Golwg fel barnwr stoc mwyn yn rhywbeth, fe, edrych e? £10, £50, £15. Si, ar prysau Milan? O, hwn di dyla hanner pysgodin. O, ie, oedd y hanner fish days ma, sa'n siŵr os y bac and ei ffrant end oedd e. Si, ar ond, dwi'n clywed, rwy'n gwyn yn listed taw Keith Strummer yw hwn, o'r blaen lafur. Strummer, Strummer, drwgi band, 1972. La fe. O, si. Mae'n bwyna bod i webed, o. O, conic, o ffocin specimen arall wedyn. Na'r enath mam, hwn dwli'r plentyn a cadw'r brych, glei. Wel, wir hwnna, bai. Spaddad yn ei ben, sy'n siarad yna. So hwn ar dan, fydden ni'n rhoi y mas o ffocin rhaw. Os boi ma'n boddi, bys ni'n pisio yn y pŵl yr agor o dŵr mewn yma. A mae golwg yn yseri cachu na ddim yn sylweddoli. Edrych fel y siwt sydd wedi cachu lan. Fi di weld Undertakers a bach mwy o ffocin charm na'r boi ma. Wy'n teimlo'n gemi geni, so bobl sydd heb gwrdd â hwn. Ers wedi gweld lot dwi'n ddiweddar, so mae'r ffaith bod y dal yn fyw yn surprise a siom rhywun bryd. Na fe, ti'n reit. Mwyn yn 200 yards bant o unrhyw ysgol, ddech chi'n job se. O, na re, Ben Lick, MP Ceredigion, gwbod. Talcen swmpus? Iasi. Mae ffringe y boi ma 10 bant, mae hanner ffordd trwy'n neud 10k. Na re, yna re dde, hwn oedd driving cinema Llanber, hwn angos ffilms ar ei dalcen eto. Na fe? Cardi teidi efo, wedi clywed bod e'n prynu rownd unwaith, so falle bod e'n adopted. Wel, sy'n ti'n gwybod, mae di safio aren ar y tei, ond ti'n trystio boi sydd ddim eisiau wisgo wig gyda fi fflad. Mae ffrind... Fuck, ydych ar twat fa. Nazi! Twat! Fucking... Shelfwr cŵn! Fucking mochi! Marwa! Marwa nawr a fucker! Twat! Bwlin!